Antonio, secondo Pieri Riccardo, primo Catena Daniele. Io ero primo, ho fatto il giro, tanto davanti sono riuscito, laggiù ho trovato la polvere del giro prima. E non vedevo più niente, non vedevo più niente. Perché non avevo capito. No, no, dai, intanto.